Lloyd, dagiti damdam, magtamo kiti programa tayo IFM News. Intay pa iti sabali pa nga report. Nakaawat ti financial assistance sa teenage mother iti Lawag City, mga idol. Very good. Good news tayo with Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, pasok. At tuloy tiya financial assistance kay Bapay tiya city papung office kay tiya teenage mothers tiya Sir Dilawaga. Naman iti kan basket 121 na buting nga mother iti nakaawa tiya tulong babaen iti social protection program for adolescents, mothers and their children. Mismo nga tiya papung office iti mangyawat karigitoy para palang iti usaren mapagatan ti gatas alas sinopay kay teenage mothers iti Lawag City. Kunani Miss Janet Ratamal basta nga banag 300 min bakil iti may tulong na para iti agtinulan kita pagkasapulan dagiti bubing nga nagsikog maapay nga tipakong office iti pangawatan dagito nga financial assistance pagkasagat na lecture imugbagaan mukasunod ti agpatanor iti ubing iti may isang ubing a mother para palang iti masakbayan dagiti anak ka. Maragsaran ba? Dabuta dumatan dagiti nagbalbaliwan dahil iti programang papaay iti city government para iti teenage mothers iti surat iti Lawaga. Mangnamnama iti pakung office sa Lawag City babaeng sir kita mabastitan iti datos datoy teenage pregnancy iti buti nga lugar para palang iti sa masakbayan iti agsikog na adakuman iti normal nga edad haan nga minors iti agsikog. Kaya magkailang manipot ti City Hall, Idol Dennis Alipio, Tata Aramen.